Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Bwairire buya omwanche omorigereria bw'egeteseni gi'ensoko ase okogenderera korigereria egeteseni eke iga obotuko na omobaso na kwegokia ase emeroberi eria tokoretera ase kera rituko. Omwanche omorigereria echi ne chinsa isano na ibere rituko ria echuma chitariki ni ikomi omotienyi noyo okane omwaka oyo iga ase ende yang'e kegima gochia gokoretera chiriboti ao ao korwa chinsemo chiaito chia Gusii boigo na Kenya engima. Erieta riane ne Edina Moraa gingosaba tochake naye. Omowaziri bw'echisemi Julius Ogamba nigo atwarire etaro yaye gochia ase University ya Nyamira eyio ere ime ye chinsemo chia Kiabonyoru ime y'ebunge ya North Mugirango naboigo ase esukuru y'oboroso ya Nyamira ime ya West Mugirango Erio korosia enchera bosio bw'etaaro y'omorai bw'ense ime ya Nyamira abwo rituko ria Chumatato. Kagokwana ekero ekio, nigo Migosi amochirie abanasiasa abwo babeire bagoteba ng'a eyunivasiti ya Nyamira teiyo. Nigo asabire boigo abagusii besoke ase obonge erio komwarigania omorai bw'ense ekero agochia koenda ase chinsemo chia Gusii ewikendi eye. Buna riria twachete aa ne president omotenyi onane mwaka ishirini na inne twatenena moino aaria. Abanto ba Kiabonyoru bagateba ng'a egento gioka batagete igaa ninki? Naende agateba ng'a university ninkwa. Eproblem ekaba gati yabo abanto bakagenda kotini kidogo egachererwa. Nkaigwa abagusii bande bagoteba ng'a university ekorete ki? Bono nkaigwa ng'a eke rende twachete koagacha ngento ki? Ekiagera nacha, ekiagera omonene ngocha are iga iga jumatatu, ngocha are iga iga ririri? Ekero achete akamboria ng'a naigwete abanto bagoteba ng'a university teiyo, ko nabatomete ne minister mokaenda mwakora ground breaking egento eki nkero, nkamotebia omwami nkero nabo ngokoira mpaka ororo okore ki? Lakini nachera korigereria ng'a tiga ang'iche ndore gose nkera gose abanto baria bang'ukia egento eke bokere gochia kogenda. Naende natebirwe ng'a by September e university yabeire ki? Na abana bakorire ki? Ntokoreti egasi? Gochi tinkora eki yoka ng'ende nka tingoteba nakorete gento? Ekero abana bagocha gocha inwe mogocha koreta ching'eni. Iga iga naba chiduka chire aa nabo bagocha kogora esukari. Ekiagera abana abagocha korwa Kenya enki? Iga aya naro amagenderero, tari bo? Bono amagenderero totagete gose nsiasa? Ekero Omonene agocha gocha, agokwana, ng'aki mokomo welcome? Ndoche momaete gento. Nomogavana bw'ecounty ya Nairobi, Johnson Sakaja, osabire abamenyi komobwatisia omorai bw'ense Ruto erio konyora amagenderero ayiaganeirie ase omochie o Nairobi buna obwagachi bwe chichiiro, chipara, okobekwa gwe chitaya ase obonchorire bogokorerwa na amagenderero ande amange ayio abamenyi baganeti. Aya nigo are koyakwana isiko ye chiabisi chi'ecounty eyio ya Nairobi. Leo ni siku ya historia katika taifa letu la Kenya. Hakuna siku ambapo rais tangu wakoloni wawe Kenya, rais wa jamhuri wa Kenya kufika katika county assembly yoyote katika taifa hii. Ilibidi aje atueleze ili watu waelewe kinaga ubaga ya kuwa Nairobi sio county yote ingine. Nairobi city ya Kenya. Mimi kama gavana wenu mlinichagua, mkaniambia niwasakanyie, mkaniambia niwatafutie. Nilikuwa na bajeti ya bilioni 30, nimeongezewa 80 zaidi. Nimetafuta sijatafuta? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tumekubaliana na rais wetu ya kwamba tutashirikiana kuongeza ile Nairobi inapata, kwa sababu Nairobi haiwezi kuwa tu kwa mgao kama kaunti zote zingine 46. Nairobi inahitaji vitu zaidi, si ni kweli? Si vijana Nairobi hawana kazi? Vijana wako kwa dimanga, mnataka kazi ama mtaki? Na nimefika hapa leo kukubaliana na wawakilishi wa wananchi wa city yetu ya Nairobi, na tumekuja kukubaliana vile Nairobi itasonga mbele. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Sikizeni watu wa Nairobi. Nairobi is not just another county. Nairobi is the capital city of the Republic of Kenya. Nairobi is the face of the people of Kenya. Na ndio sababu tumekubaliana ya kwamba national government itafanya kazi na county government ya Nairobi. Abwo abwo, omorai bw'ense omosike Ruto oenekeirie abamenyi b'ecounty ya Nairobi buna eserekari nechi kobwaterana necounty eyio ase eng'encho ecounty eyio nigo ere ase omochie omonene bw'ense ya Kenya na igo nigo eganetie obokoreri obonge. Osabire abamenyi tibancha gwatananwa bogesaku ekiagera omochie oyo Nairobi nigo obogoretie ebisaku bionsi bi'ense ya Kenya. Jambo la nne ambayo tumekubaliana na wananchi wa hapa Nairobi, viongozi wao na county government ya Nairobi ni kuhakikisha ya mambo ya housing, program ya masoko tunajenga ili wananchi wetu wapate mahali pazuri pa kufanya biashara. Nairobi haiendeshwi peke yake kutoka kwa maofisi, haiendeshwi peke yake kutoka kwa hizi ofisi zetu tuko nayo. Nairobi inaendeshwa kwa biashara. Biashara inafanyika kwa stalls, biashara inafanyika kwa soko, biashara inafanyika katika kila sehemu, and that is why we have agreed we are investing 360 billion in affordable housing, in markets, in Nairobi River regeneration, tuhakikisha kwamba tunabadilisha mji wetu wa Nairobi. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Na tumekubaliana Nairobi ni city ya Wakenya wote. Ni kweli ama si kweli? Nairobi tusiletewe ukabila, Nairobi tusiletewe chuki, Nairobi tusiletewe migawanyiko. Hapa ndio sura ya taifa letu la Kenya, and therefore we must stand together as the people of Kenya to make sure that this city works for the residents and for every Kenyan and for the nation of Kenya as the capital city of Kenya. Nomowaziri bw'oboererania William Kabogo omochire oyo okabeire omokonyi bw'omorai bw'ense Rigathi Gachagua na omoseneta o Nyandarua John Methu ase gotamosika omorai bw'ense goetera chinkwana chiabo ekero kia amatanga y'omobunge bwo Olkalau amatuko make aetire. Otebire omorai bw'ense goika aegwe amasikani nonye eng'usanano ya siasa kereo ekiagera abisi aye ni abisi y'amasikani etagwenereti gochecherigwa. I'm sure many of you did not know some of them, how they are. But now you know what happened. You have ears, you have eyes, you saw. Disrespect to the head of state. Even if you do not like William Ruto as a person, you must respect the office he holds. And that office is given to him by us, Kenyans, including yourselves. He is not president of a society, of a community. It is the presidency, the president of the Republic of Kenya. So really it's a shame to see what uh, Senator Metho and the baptized Wamunyoro, the way they behaved. It was uncalled for. It is not necessary. And I hope that from here going forward, we shall style up. Thank you. Ekero ki'egeikaro gati y'omonogeri bw'eserekari Isaac Mwaura na omoteneneri omonene bw'emerobiro ya Konza City John Paul Okwere igoro y'aria agendererete ase oboagachi na emeroberio y'ase abwo, nigo omoteneneri oyio aenekirie buna kera ensemo y'amagenderero aikeranirie nigo are ase abwo are ang'e gochia korua obokoreri bwa technology Rwanda ebio birigetie koroisia amabaga y'emeremo ang'e chilifu ikomi. Konza Technopolis Africa Silicon Savannah is ready for investment. We call upon all our investors to come and experience the infrastructure, the live, work, play environment in Konza Technopolis. We are ready for investment. We have already Riara University already establishing their campus. We've also had an EPZ taking up space, and within this year they'll be able to employ up to 10,000 people. What are they producing? They are producing electricals, solar accessories, solar panels, and also apparels in terms of textiles. So how For foreign market, not for, For foreign oh, market. yes, yes. How much? National Drone Corridor. Konza would like to be identified with emerging technologies. So drone technology is an emerging technology which has been utilized elsewhere, but in Kenya is when it is taking up. So we were privileged to have been licensed by the Kenya Civil Aviation Authority to host the National Drone Corridor, because that now allows drones that can fly beyond visual line of sight to be to have their foundation in Konza in terms of where to launch, the operational guidelines, and also the compliance issues. So you find that Konza was the only airspace that could be licensed by Kenya Civil Aviation Authority. And that makes us the home of drone technology So in you the have a country. UTM system. Nabo MCA be ward ya Embu baboririe okoroisiwa kwenyagitari ya Ishiara level 4 eyegendete gokuma ase emetandao ase okoba ebirengo bitagweneretie enyagitari. Bagokwana magega yogotarera enyagitari eyio bagosereirie onyagitari gochia koroisiwa abamenyi mbachie korobekana. Zile picha zina ni picha ambazo si za ukweli, because hata ile ambulance imewekwa kwa mtandao na ile ambulance iko hapa, hii ni box ambulance, lakini ile imewekwa kwa mitandao ni Nissan ambulance. Kwa hivyo zile picha za mtandao ni zile tunaita za AI ambao zimetengenezwa na watu. Baadhi ambazo tumeweza kupata kama vile pavement kubambuka, choo zingine ziko sawa, buildings zingine ziko sawa, na ndio maana nikasema tuko na milioni 27 ya kufanya hizo kazi, ndio contractor aweze kuingia na kufanya kazi, kwanza hiyo kazi mara moja. Na tumetembea na hasa kusema ukweli, kuna picha mingi zenye ziko social media ambazo ni za AI. Lakini kuna mashinda kidogo kidogo, hasa side ya mortuary. Mortuary attendant hapatikani. Na process yote imefanywa, saa hii tuko katika procurement. So hawa watu wa upinzani wanataka kujifanya wanaweka pressure saa hii ati ndio kazi ikionekana ikifanywa ikuwe sio kazi ya serikali bali ni ile pressure yao. Lakini tunawaelewa na tunataka kuambia sisi tunaenda na speed ambaye tumepanga kama department, na tutafanya kazi yetu not because of any pressure but because it is the right thing to do. Mwanche omorigereria abwo nomoerio bwe chiriboti ase omobaso rero, korende aya amo namanga ase obwagare, tobwate naende ensa eyemo y'amarogoba boigo ne chinsa isato. Nagotakeire omobaso omuya, erieta riane neri Namora.